Entre las montañas que unen las sierras mexicanas, florecen diversos ecosistemas extraordinarios, bosques maderables y páramos helados, que dan hogar a cientos de especies, de las cuales algunas son exclusivas de esas zonas. Pero de todos estos ecosistemas, ninguno se compara con el bosque de niebla, cuya atmósfera, húmeda y fría, almacena altísimos índices de biodiversidad. Si nos movemos en silencio, podemos escuchar y ver aves de distintos cantos y colores, pero la vida que brota entre el follaje se encuentra amenazada por nuestras acciones. No solo en las copas de los árboles prolifera la vida, y al pasar la lluvia, las ramas quedan bañadas por el agua de las nubes. Es en este momento cuando entre los vibrantes colores de la vegetación podemos observar a unos pequeños animales que aprovechan de la humedad para salir, los anfibios. En México, habitan cerca de 400 especies en diversos ecosistemas, pero las condiciones climáticas de los bosques mesófilos de montaña les ofrecen un hogar excepcional. La palabra anfibio hace referencia a la capacidad de vivir tanto en la tierra como en el agua. Pues a pesar de poseer pulmones, su piel húmeda puede actuar como un órgano de respiración. No obstante, es esta piel, desnuda y permeable, la que los vuelve altamente sensibles a los cambios en su ambiente y hace especialmente difícil su supervivencia en las zonas fragmentadas por la mano del ser humano. Los bosques húmedos del centro de Veracruz son continuamente devorados por la mancha urbana, y un ejemplo lo encontramos en su capital, la ciudad de Jalapa, que en tan solo 60 años ha aumentado 7 veces su tamaño, trayendo consigo deforestación y contaminación. Hoy en día, la superficie verde ocupa únicamente el 6% de los 125 kilómetros cuadrados de la ciudad. Dicha superficie está representada principalmente por parques, jardines y bosques urbanos, que se encuentran dentro y a la periferia de Jalapa. Desgraciadamente para la fauna, el estar cerca del ser humano, lejos de ser buenas noticias, significa peligro. Y las pocas áreas verdes que se salvan de la contaminación y deforestación conforman un mosaico de fragmentos que ofrecen refugio a aquellos seres vivos que antes dominaban estas tierras. Ver anfibios silvestres no es una tarea fácil, y si queremos encontrarlos, debemos conocer sus comportamientos y estilos de vida.
por lo que es necesario acercarnos a jóvenes expertos que dedican su formación a la conservación. Hola, mi nombre es Juan, soy estudiante de doctorado del posgrado INECOL y formo parte de la red de biología y conservación de vertebrados, en el que algunos de nosotros trabajamos específicamente con anfibios. Los anfibios son un grupo importante dentro de los ecosistemas, ya que participan de diferentes formas a su funcionamiento. Algunas de las funciones en las que participan son en el flujo de intercambio de energía y materia, ya que son considerados presas y depredadores de diferentes grupos de animales y plantas. También son considerados un puente de energía entre ambientes acuáticos y terrestres, ya que tienen una doble vida, es decir, hay anfibios que presentan etapa larvaria que es totalmente acuática y cuando son adultos son totalmente terrestres. Mi nombre es Chanel, soy estudiante de maestría en el Instituto de Ecología de Jalapa, pertenezco a la red de biología y conservación de vertebrados y trabajo con anfibios. Desafortunadamente hay muchos mitos y leyendas que atentan a la conservación de estos organismos, como por ejemplo uno de los más tradicionales es que las salamandras, o también conocidos como tlaconetes, se introducen en el cuerpo humano, principalmente de las mujeres, y se reproducen en él. Otro que también es muy común es que cuando agarras a los sapos explotan. Y también otro que es como muy común en el país es que muchas especies de anfibios son venenosas. Eso es falso, a pesar de que en el resto del continente sí pueden distribuirse, aquí en México no hay. Estas funciones ecológicas de los anfibios se pueden ver desencadenadas en servicios ecosistémicos de los cuales nos beneficiamos nosotros los hombres. Por ejemplo, al alimentarse de invertebrados, los anfibios son considerados como un controlador de plagas que pueden ser tanto nocivas para los cultivos agrícolas como para la salud humana. También los anfibios son indicadores de hábitat, ya que son especies muy sensibles a los cambios ambientales, por lo tanto su presencia es un indicador de que el hábitat está en buen estado. Las reservas y áreas protegidas son los sitios ideales para poder ver a estos escurridizos animales. Y al atardecer, nos movemos hacia uno de los relictos mejor conservados cerca de Jalapa, el Santuario del Bosque de Niebla. Captar en video la vida nocturna de este sitio es una tarea complicada, en la cual los magníficos detalles a nuestro alrededor se pierden bajo la tenue luz de la luna. Cerca del agua, el croar de ranas y sapos se mezcla con el sonido del viento entre las hojas de los árboles. Y siendo observadores, podemos ver algunas de ellas, como la rana leopardo, la cual, al ser de gran tamaño, es aprovechada con fines alimenticios. Pero también hay otra más pequeña. Esta es la carismática ranita verde, que solo puede encontrarse en la Sierra Madre Oriental de México. Esta pequeña especie nocturna nos permite descubrir empíricamente el por qué no es recomendable filmar de noche con luces de LED. Pero tras unos breves instantes, la despreocupada quietud de esta ranita se ve interrumpida momentáneamente por sus ágiles saltos, para escapar de nuestra vista y perderse entre su entorno. Otra especie endémica se puede encontrar saltando en los húmedos suelos, y es la ranita de hojarasca, cuya distribución está restringida exclusivamente a los bosques de niebla mexicanos. A pesar de que es relativamente abundante en los sitios conservados, se encuentra catalogada como una especie en peligro de desaparecer. La extinción es para siempre, pero el mundo es tan grande y algunos animales tan pequeños
que a menudo podemos asumir que una especie ha desaparecido tras años de no poder encontrarla, y sorprendernos al volverla a ver. Este es el caso de la salamandra enana de la Sierra Madre Oriental, que fue observada de nuevo en 2010 tras haberse considerado extinta. Como parte de un extenso proyecto de investigación, fue posible identificar varias poblaciones de esta salamandra. Y hela aquí, frente a nuestro lente, coronada momentáneamente por un pequeño insecto verde, como una señal de esperanza para sobrevivir ante un futuro incierto. No todos han corrido la misma suerte. Este es el sapo de montaña, que hasta hace unas décadas era relativamente común en Jalapa, pero a pesar del esfuerzo de biólogos, estudiantes y conservacionistas, debido a la fragmentación y pérdida de su hábitat, ya no se puede observar en los bosques de la ciudad y sus alrededores. Aún en las tardes lluviosas y al caer la noche, el murmullo de decenas de anfibios retumba con fuerza entre la bruma para anunciar, fuerte y claro, que siguen aquí, aunque no podamos verlos, luchando diariamente por sobrevivir.